Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kita ringan. Erpengarapen kami kerina kita lit bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen Tuhan i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta, tanggal 23 seh ku bas tanggal 29 Maret tahun 2025. Alu bahan ogenta, 1 Korinti 2 ayat 6 seh 16. Ogeken kami man banta 1 Korinti 2 ayat 6 seh ku bas ayat 16. Kepentaren Dibata. Jadi judulna i jenda Kepentaren Dibata. Pasti berbeda dengan kepentaren manusia, me bage? Amin bage gia iberitaken kami nge berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna, tapi kepentaren e labo kepentaren jaman si genduari, ntah pe kepentaren penguasa i bas jaman si enda, kuasa-kuasa si nuju kemasapen. Jadi jenda jelas kal katakenna maka iberitaken kami berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna, man kalak si enggo dewasa kinitekenna. Sebab man kalak si langa dewasa kinitekenna, turiken pe kepentaren Dibata e banci labo teralokenna ras terantusina. Jadi ayat 6 jenda, iberitaken kami berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna. Tapi kepentaren si isehken kami e labo kepentaren jaman si genduari, ntah pe kepentaren penguasa i bas jaman si enda, si menuju kemasapen. Jadi, kepentaren Dibata e la bersipat sementara, tapi kepentaren si rehna i bas Dibata nari e me kap bersipat kekekalan. Janah kepentaren Dibata enda labo bagi kepentaren kita jaman genduari enda, yang terfokus kepada tingginya pendidikan, tidak. Tapi kepentaren si rehna i bas Dibata e, e me kap ndauh belinen asangken kepentaren-kepentaren si lit i bas doni enda. Ayat 7, kepentaren si iberitaken kami kepentaren Dibata si terbuni, si terligen man manusia, si enggo itetapken Dibata guna kemulianta ope denga doni enda ijadiken. Jadi, kepentaren Dibata e la terukur, la teridah dengan mata kita, tapi bisa kita rasakan, bage me kira-kira. Ayat 8, penguasa i doni enda sekalak pe la meteh kepentaren e, sebab adi ietehna labo min ndai ipakukenna ku kayu persilang Tuhan si mada kemulian e. Jadi jelas jenda katakenna makana kepentaren si rehna i bas Dibata enda nari, maka nina penguasa i doni enda sekalak pe la meteh kepentaren e. Kepentaren Dibata e sekalak pe la metehsa nina. Sabap adi ietehna ndai labo min ndai ipakukenna ku kayu persilang Tuhan si mada kemulian e. Ayat 9. Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kai si langa pernah iidah ntah pe ibegi manusia, kai si langa pernah iukuri manusia, e kal me si enggo isikapken Dibata man kalak si erkeleng ate man baNa. Ternyata, bagi orang yang setia kepada Tuhan, nandangi kalak si tek nandangi Tuhan, enggo kepeken isikapken Dibata man bana, enggo kepeken irencanaken Dibata man bana, e me kerna kepentaren Dibata ndai. Sebabna nina jenda, kai si langa pernah iidah ntah ibegi manusia, kai si la pernah iukuri manusia, e me kal si enggo isikapken Dibata man kalak si erkeleng ate man Dibata. Kerina manusia si erkeleng ate man Dibata, si mbiar nandangi Dibata, si patuh nandangi Dibata, enggo kepeken isikapken Dibata kerna kepentaren si la bagi kepentaren doni enda. E maka ayat 10 nina, e me kerina si enggo ipetangkas Dibata man banta arah kesahNa. Arah Kesah Si Badia nge maka banci ipetangkas Dibata kerna kepentaren Dibata e nandangi kalak si tek man baNa. Kesah e ipepayona kai pe, terus ku biak Dibata si terbuni kal pe. Bagi manusia pusuh si lit i bas ia, e ngenca si meteh kerina kerna ia. Bage pe kerna Dibata, Kesah Dibata e ngenca metehsa kerina kerna Dibata. Si ialoken kita labo biak doni enda, tapi Kesah si bas Dibata nari, gelah sieteh kerina pemere Dibata man banta. Jadi, sebenarnya Dibata e mereken Kesah Si Badia, KesahNa, ertina Kesah Dibata e, sabap ayat 12 ya, sialoken kita labo biak doni enda, tapi Kesah si bas Dibata nari, gelah sieteh kerina pemere Dibata man banta. Jadi, Dibata e mereken KesahNa, ertina mereken Kesah Si Badia e man banta sada persada, gelah sieteh kerina kerna pemere Dibata man banta. Dibata e seri nge kerina kita idahna, kerina nge kita enda iberekenNa KesahNa man banta, gelahna banci sigejapken kal uga belinna, uga mbagesna, kerna pemere Dibata e man banta. E maka ayat 13, dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si ajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si ajarken Kesah Dibata. E kap maka nina ndai bas ayat 6 ndai katakenna, maka nina, iberitaken kami nge berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna. Sabap kalak si enggo dewasa kinitekenna nge kari maka banci terantusisa kerna Kesah Dibata si ibereken man bana. Banci terpakekenna kerna pengajaren Kesah Dibata nandangi ia. Kalak si enggo dewasa kinitekenna teralokenna kerna pendahin Kesah Dibata i bas ia. Banci terlakokenna kerna sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. E maka jenda ayat 14 katakenna, "Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sebab arah cara pertendin nge ngenca maka banci si e banci ergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia." Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Jadi kalak si enggo dewasa kegeluhenna, kalak si enggo dewasa kinitekenna, kalak si enggo dewasa kinitekenna nandangi Tuhan nge, maka ngasup ia ngantusi kerna Kesah Dibata i bas geluhna. Kalak si enggo dewasa nge kinitekenna, makana ngasup ia ertimbang kerna kai pe, nina i bas ayat 15. Kalak si enggo dewasa nge kinitekenna, maka ngasup ia meteh kerna sura-sura Tuhan i bas geluhna. Kalak si enggo dewasa nge kinitekenna, maka ngasup ia ngelakoken pengajaren Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Kalak si enggo dewasa nge kinitekenna, maka lit perukuren Kristus i bas ia. Jadi jenda ndai temata minggu enda katakenna, i bas kita lit kap kepentaren Dibata. Jadi kepentaren Dibata e banci lit i bas kita, adi kita enggo dewasa kinitekenta. Uga maka dewasa kinitekenta? Mari kita mbegiken kerna pendahin Kesah Dibata e bas kita. Mari kita ngelakoken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Adina enggo sialoken kerna Kesah Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, sipakeken e, janah sibahan e jadi penggurunta. Sibahan Kesah Dibata e jadi penggurunta, sibahan Kesah Dibata e jadi si ngajari kita. Adi enggo sibahan Kesah Dibata si ngajari kita, adi enggo sibahan Kesah Dibata jadi penggurunta, e kap kari maka lit kepentaren Dibata i bas kita. Jadi, i bas kita lit kepentaren Dibata, adi Kesah Dibata sibahan si ngajari kita, adi Kesah Dibata sibahan penggurunta i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi jenda, tulisan kecil jenda sidang Majelis Sinode. Lanai ndekah bengket me kita ku bas sidang Majelis Sinode i bas bulan 4 enda. I bas akhir April kari, i jenda kita ngelakoken sidang Majelis Sinode. Sekaligus pe kari jenda kita ncakapken kerna uga banci kita memajukan gereja kita, bage pe ilakoken kari pemilihan pengurus moderamenta. Mari dage sipakeken kepentaren Dibata i bas kita bersidang enda. Uga kita makeken kepentaren Dibata, ngasup kita ngantusi sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ngasup kita makeken Kesah Dibata e guna jadi si ngajari kita i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, adi kataken kita lit i bas kita kepentaren Dibata, dewasa kinitekenta. Kalak si enggo dewasa nge kinitekenna, maka banci lit i bas ia kepentaren Dibata. Uga kin kataken kalak si enggo dewasa kinitekenna? Adi kalak si enggo dewasa kinitekenna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, ngasup ia mbedaken si mehuli ras si la mehuli. Bage pe kari i bas kita sidang Majelis Sinode enda, adi lit kin kepentaren Dibata i bas kita, ngasup kita membedakan mana yang terbaik, mana yang paling baik untuk kemajuan gerejanta enda. Adi lit kin kari kepentaren Dibata i bas kita, i bas kita ngelakoken sidang Majelis Sinode enda, maka i bas selama persidangen enda, sipakeken waktunta alu mehuli, Ula kari siakap sidang Majelis Sinode enda sebagai mburo ate tedeh ras keluarga, mburo ate tedeh ras teman-temanta sada pelayanen. Tapi jadiken dage i bas sidang Majelis Sinode enda, kita ncakapken kerna perdalanen gerejanta, kita ncakapken kerna program-program gerejanta, gelahna banci gerejanta enda semakin hari semakin baik, semakin reh ersadana kita, semakin reh teridahna pendahin Kesah Dibata, arah kegeluhenta, i ja pa pe kita itamaken Tuhan melayani, i ja pa pe kita itamaken Tuhan sebagai anggota tubuh Kristus i tengah-tengah doni enda. Jadi, temata datas, i bas kita lit kap kepentaren Dibata. Adi lit kepentaren Dibata i bas kita, kita pe jadi kalak si pentar i tengah-tengah kegeluhenta. Pentar berbicara, tidak berbicara sesuka hati kita, berhikmat kita berbicara. Pentar muat keputusen. Labo kari uga kap kalak meriah maka bage siban, tapi uga sura-sura Tuhan yang terbaik. Itu kita lakukan dalam mengambil keputusan. Pentar kita ngaturken perdalanen gereja enda, la bagi ate-ateta saja. La egonta i je, la keakuanta i je. Ola kari maju gereja e, maju sada instansi e, ola siakap erkiteken kita i je, tapi gejapkenlah e erkiteken kepentaren Dibata si ngajari kita ras si makeken kita. Ola kal sempat kita membanggakan keakuan kita, kita membanggakan kepentarenta. Ola kari ngerana ka kita, "Laban kami lo bage kita majuta, laban kami labo kita surplus, laban kami minus kita lalap." Adi enggo bage, berarti kita enggo sombong. Kita enggo keakuan kita yang berbicara. Kita itu sudah ego kita yang berbicara. Berarti labo lit kepentaren Dibata i bas kita. Adi lit kin kepentaren Dibata i bas kita, La kita meganjang rukur, la kita sombong. Nina kin kalak Karo, la kita tual. Kalak si lit kepentaren Dibata i bas ia, meteruk rukur, penuh kesabaran, penuh pengampunan. Tapi kalak si la lit kepentaren Dibata i bas ia otomatis meganjang rukur. Keakuanna rusur. Ipelebena, mujiken bana lalap. Hati-hati kita lo. Kalak si nggit rusur mujiken bana, labo lit kepentaren Dibata i bas ia. Sebab kalak si lit kepentaren Dibata i bas ia, labo ia perlu mujiken bana. Dia pasti menjadi orang yang rendah hati. Salah sada ciri-ciri kalak si lit kepentaren Dibata i bas ia, meteruk rukur, sabar ia, megenggeng, la perampus, la pernembeh, la pendendam. La iakapna si jagona. Adi lit kepentaren Dibata i bas kita, maka gundari mari sicek. Enggo nge lit kepentaren Dibata i bas kita ntah lang? Ola kari siakap nge lit kepentaren Dibata i bas kita, tapi pentar siakap kita situhuna. Beda nge kepentaren Dibata ras pentar siakap banta. Karna kepentaren si rehna i bas Dibata nari, maba kemalemen ate man jelma si deban, maba kelegaan man jelma si deban. Adi kepentaren Dibata si pakeken kita, si kita pikirken, yang Dia pikirkan adalah bagaimana supaya orang lain semuanya merasa nyaman. Uga gelah jelma si nterem e ernanam kapna. E maka ipakekenna kepentaren Dibata. Tapi adi kepentarenta nge si pakeken, ai uga siakap sikap, uga kelompokta e sikap, uga temanta si seide ras kita e sikap. Adi bage-bage denga nge pengkebetta, labo kepentaren Dibata si pakeken kita, tapi kepentarenta. Hati-hati kita. Adi kepentarenta kin si pake i bas pelayanen enda, lambat laun hancur nge kari kegeluhenta. E maka kepentaren Dibatalah si pakeken i tengah-tengah kegeluhenta, sebagai pendeta, sebagai pertua diaken, sebagai pengurus kategorial, sebagai jemaat. Mari radu ras kita makeken kepentaren Dibata. Ola kepentarenta. Adi kepentarenta si pake, idahndu kitik kari siakap kalak kerina. Motu siakap kari kalak kerina. La siakap kari kalak lit gunana adi kepentarenta si pake, padahal kita pe banci la ngabo pentar me bage. Ula kari pentar siakap man banta. Ula kari jago siakap rusur man banta. Adi soal pendidiken ninta, tinggi pe pendidikenta, masih ada orang yang lebih tinggi dari kita pendidikenna. E maka ola kal siakap pentar rusur man banta. Pakekenlah kepentaren Dibata e. Adi kepentaren Dibata si pake, lit pe ilmu pengetahuan kita, kita bisa mengelola ilmu kita itu untuk membantu sesama kita. Janah kepentaren si datken kita pe i tengah-tengah doni enda la jadi kiniganjangen ukur adi kita makeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. E maka kekelengen Tuhan apai pe kita enda. Ketika Tuhan mereken man banta kepentaren, mungkin Tuhan memberikan jabatan, Tuhan memberikan kedudukan, Tuhan mungkin memberikan ekonomi yang melimpah, mungkin Tuhan memberikan jabatan si semakin hari semakin naik man banta. Mari tetap pakeken kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Jangan kita menjadi orang yang sombong ketika kita berhasil, ketika kita sukses. Tapi tetaplah jadiken kepentaren Dibata si ngajari kita, supaya semakin kita sukses, kita semakin rendah hati. Seperti ilmu padi, semakin berisi, semakin merunduk. Ola kita bagi lapung page. Perban motuna ngujur gak lalap. Tapi jadilah kita bagi padi yang berisi. Semakin dia berisi, semakin merunduk. Semakin kita memiliki pengetahuan yang banyak, semakin mbue pemetehta, jadilah kita menjadi orang yang rendah hati. Kalak si makeken kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, otomatis ngasup ia meteruk rukur. Tapi kalak si la makeken kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, rasa ndigan pe labo ngasup ia nggeluh i bas meteruk rukur. E maka i bas sidang Majelis Sinode enda, apai pe kari kita si berkat jadi utusen, mari sipakeken kepentaren Dibata. I bas kita memilih pengurus Moderamenta kari, ertoto kita lebe maka sipilih. Ula asal enggo saja, ula erkiteken sada margata, ula erkiteken temanta, ula erkiteken si tande saja. Tapi sitotoken man Tuhan, supaya yang terpilih nantinya ini benar-benar datangnya dari Tuhan dan benar-benar memang sesuai ras sura-sura Tuhan. Janah apai pe kari kita enda si jadi utusen sinode, mari dage kita bertanggung jawab i bas pengutusen enda, ertina i bas kita si iutus enda pe, sipakekenlah wari-warinta e alu hal-hal si mehuli. Ola kari buen ka kita ku kantin, buen ka kita ndarat sanga sidang e. Tapi ikutilah persidangen e awal seh akhirna. Gelah lit kari ulihta mulih kita sidang sinode nari, sibaba luahta. Ola kari kai pe la sidat mulih kita sidang nari, enggo melala sen runggun e keri, enggo melala sen perpulungen e sipakeken. Tapi kai pe la sidat, sangat disayangkan. E maka pakekenlah kepentaren Tuhan selama ngikuti sidang kari kita enda, apai pe kari si berkat kita i bas utusen nari, runggunta tah klasis nari. Mari kita pakeken waktu kita guna banci benar-benar memang kita ngikuti persidangen alu tutus ate, janah kepentaren Dibata si pakeken subuk i bas persidangen, bage pe kari i bas pemilihen moderamen 5 tahun ku lebe enda. Kekelengen ni Tuhan, I bas diskusinta jenda maka nina, "Sada lebe orat nggeluh si kuga nge si payo si lit i bas kita, gelah ola turah perpecahen." Jadi, enda pe i bas pengkenena ndai lit jenda empat hal si maksudkenna makana, kita memang kalak si enggo makeken kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, maka lanai lit biak egoisme, Janah pe, i jenda pe kita, lanai kita hanya mementingkan diri sendiri, bage pe, kita i jenda ertanggung jawab i tengah-tengah kegeluhenta, janah tetap lit kinirsadan i tengah-tengah kegeluhenta. Penungkunenna jenda orat nggeluh si kuga nge si payo si lit i bas kita, gelah ula turah perpecahen. Orat nggeluh si kuga nina, orat nggeluh si kin memang lit kepentaren Dibata i bas kita. Orat nggeluh si lit kepentaren Dibata i bas kita, otomatis ngasup kita lalap mengampuni dan mengampuni, aminna lit pe si la bagi sura-suranta i tengah-tengah perpulungen. Jadi orat nggeluh si harus lit i bas kita e me kap orat nggeluh si memiliki kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi adina orat nggeluhta kari lit i je kepentaren Dibata, si pakeken kepentaren Dibata e jadi orat nggeluhta, lanai bo kari lit perpecahen i tengah-tengah geluhta. Sabap kalak si enggo makeken orat nggeluh, si makeken kepentaren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, otomatis dewasa ia secara kiniteken. Janah kalak si dewasa e secara kiniteken, lanai bo lit turah perpecahen i bas ia. E maka orat nggeluh si kuga si payo si lit bas kita gelah ula turah perpecahen. Orat nggeluh si kin memang lit kepentaren Dibata i bas ia. Orat nggeluh si dewasa secara kiniteken. Adi enggo dewasa secara kiniteken, lit kepentaren Dibata, lanai lit perpecahen i bas kita. Lit pe persoalen e, lanai e pe si si pegalang-galang. Sitik persoalan e sibeneken, galang persoalan e si pekitik. Janah jadilah kita menjadi orang yang selalu mengampuni dan mengampuni. Jadilah kita menjadi orang yang rendah hati. Jadilah kita menjadi orang yang pemaaf. Si peduaken, erpalasken kepentaren Dibata si lit i bas kita, sibahan usul-usulta guna kiniulin gerejanta bage pe sektorta. Enda kari pribadi lepas pribadilah, kai kapndu enda usulta i bas kiniulin gerejanta bage pe sektorta. Tapi harus siinget lebe, ola kari si erbahan usul e pelalakokenna, ya. Sabap melala genduari jelma enda ngusul lalap, tapi la terkundulina, la tepatina usulna e. La kari ah sibahan usulta, masuk kita jam 9 ninta, si ngusulna jam 10. Ia nake sibahan usulta, gelah kari kita i bas Minggu Budaya bagenda, i bas kerja rani bagenda sibahan bajuta, nuansa meratah ninta umpamana. Reh kita megara kisada, adi bage-bage lo perah kita erbahan usul. Ate kami ngatakenca, i bas kita kari ngelakoken usul enda, sitepati usulta e. Si ngusul e lah gia kari ingetna kai si usulkenna e, ula kari si ngusul e pelana ingetna. Enda harus tegas ikataken kami, gelah ula kari kita terjeng ngusul, usulta e pela si inget, si bage kin ninta mbarenda ninta ka, kita ka si ngusul. Jadi, erpalasken kepentaren si lit bas kita, erpalasken kepentaren Dibata si lit bas kita, mari dage sibahan usulta guna kiniulin gerejanta. Ya, mungkin ntah sikataken, tepat waktu kita ibadah. Si peduaken mungkin ya bas sektorta. Tepat waktu kita PJJ, tepat waktu kita Moria sektor, Mamre sektor. Jadi enda kari banci nge enda sibahan usulta masing-masing, tapi bagi kata kami perlebe ndai. Si ngusul e lah gia kari ingetna usulna, si ngusul e lah gia kari ndapatisa. Gelah ula kari usul, tading usul, tapi la kari enda silakoken. Jadi kekelengen Tuhan sebagai kata penutup isingetken kami man banta. Mari dage kita kerina si ngaloken kata Dibata i bas minggu enda, i bas paksa enda. I bas kita lit kap kepentaren Dibata. E maka pakekenlah kepentaren Dibata e guna memuliaken nama Tuhan. Pakekenlah kepentaren Dibata e gelahna semakin hari semakin dewasa kinitekenta. Pakekenlah kepentaren Dibata e guna banci kita ngasup erdame ras ise pe, melawan sikap egoismenta, melawan sikap keakuanta, janah pakekenlah kepentaren Dibata e, gelahna banci kita pe semakin hari semakin rendah hati i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita.